الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Саламлъи киназдаго. Гьалдира жамагӀат, гьалдира гьалбал, кинал бихьинал руччаби. Гьаниса аз гьарурал гӀадин, дицаги гьарулеб буго гьаб мажлис. Нилъее пайдаялъун батагин абун. Нилъ гьаниб кантӀизе, нилъ цинги гьаниб гӀалимзабаз бицараб жоялда гӀамал гьабизе, цинги тӀамулелъун батагин абун. Гьелъие гӀоло гьабурабги буго гьаб. Диналъул вацал, жакъа балай, нилъее Аллагьас кьун бугеб кутакаб эркенлъи. Дуниялалъеги, диналъеги. Жакъа нилъ гьадинан данделъун, гьадин мажлис бокьахъе кӀалъазе, бокьа вагӀза гьабизе, гьаб киб букӀараб жо? Как балел ганчӀал, гӀадамаз как балел ганчӀал къалал сверизаб заман букӀана, дида лъай дун гьитӀинаб заманалъ. Диналъул бицин цӀар бахъизе толеб заман киб букӀараб? Жакъа нилъее гьаб доб мехалъ, доб диналъул къимат гьел чагӀаз абулеб букӀана: «Гьай, аманаллагь, цӀамги щун хин кванизе гӀуниги гӀелаанила хасу дин гьабизе рес щолеанин», – абун. Гьедин рукӀана дол чагӀи. Жакъа Аллагьас гӀатӀид кьун буго щибизе? Добги букӀана нилъер хӀал бихьулеб, гьабги буго нилъер хӀал бихьулеб. Гьа, гьукъараб мехалъ, дома гьукъараб букӀананиги дол динал чагӀаца кин гьабунги, цин къаси-къад гьабунги, щиб гьабунги гьадаб дол чагӀаца цӀунана доб, гьаб гӀелмуги цӀунана. Гьанже цӀуниялъул, гӀелмуялъул цӀуниялъул бицинан Хасавюрталда Абавина гӀаркьалха чи вукӀана. Гьев чияс 100 гӀана гӀагарун рукӀана цӀалил лъимал, гьезие рукӀине бакӀги, гьезие малъулев чиги, гьезие цинги квана-гьекъезе эб жоги чӀезе рукӀана гьев чиясда. Васа чорни ходги гьабун букӀана, нахъа тӀай чи вачӀин лъутизе. Гьединаб хӀалда хӀалтӀулел чагӀи рукӀанилъани Дагъистаналда гъоб мехалъ цӀунизе гъоб. ЦӀунана гъоб течӀо лъугӀизе. Гъоб гьаб эркенлъи кьелалде гьаб гьаниса Москваде кьун бугӀана, гьаниб дин лъугӀайин абун. Гьанже хӀал бихьула Аллагьас нилъее эркен кьун, нилъ щиб гьабилищин бихьизе. Доб цӀамги щун хин квана гӀореб букӀарищ нилъее, гьадин эркен кьун гьабулеб бугищ, ял бихьизе хӀал бихьула жакъа нилъее. Жакъа нилъее бугеб эркенлъи бицин буго дица, балай мун. Гьадин жакъа балагьараб мехалъ бокьарав рабочияс рукъе варараб тӀелетӀел гьечӀо. Дун школалде унеб мехалъ дида тӀад сундулел лъараб, гӀемер рукъаб релъ гурде букӀана дида тӀад. Сундулел лъараб хӀал гьедин букӀана. Жакъа хӀалтӀулъ рабочий формаялда гьечӀо жакъа рукъе балеб. Вехьлъун чи щолеб жакъа боцӀуда. Гьеб буго эркенлъи дуниялалъ. Диналъе бихьулеб буго нужеда жакъа нижер Дагъистаналда, балай мун. Гьадинаб эркенлъи бусурбабазул хӀукуматалда гьечӀо. Саудиялъги гьечӀо, Сириялда нужер бихьулеб буго доб питна, гьечӀо доба. Гьаниб аскӀоб Чачаналъги гьечӀо. Гьаб нилъер гьаниб буго. Гьеб гуроги балай жакъа нилъер гьаниб. КибнагӀиги бугищ лъалареб. Тасаввуф, тӀарикъат буго нилъер гьаниб жакъа. ГӀемераб бакӀалде щванаха, руго тӀарикъат гуреб жо руго. Мекъал руго, муташайихал руго. ХӀакъикъат дандчӀвачӀо. Жакъа гьеб тӀалаб гьабун, нилъер СагӀид-афандияс Америкалда руго муридзаби, ГӀарабиялъ руго, Индиялда руго. Дура татаралдасан рачӀунел руго гьаб бакӀалде. Гьаб лъалел чагӀи, гьаб пакъ лъалел чагӀи. Гьаб, амма жанир ругел чагӀазе гьедин пакъ лъаларо гьалъул. Гьеб гӀурусазги бицунагӀан гьединсо, щив, нет пророка в своём бакӀалдеш гьаб, общество гури. Отечество. Гьединаб къимат. Гьеб жо щиб абуни, гьеб кӀудияб жавгьар буго гьеб. Щибизе къваригӀун абунани? Ну, нилъеца бараб как, кколеб кӀал, гьеб загьираб жо, тӀаса загьир къачӀазе букӀуна. ТӀарикъат жаниса къачӀараб жо буго. ТӀаса меседилъеги биччан жаниса турараб жо бугонани, гъолъул щиб пайда букӀунаро, букӀунищха? ТӀаса щихӀи батаниги жаниса бацӀцӀадаб месед батанани, гъоб гьагъалъул мисал буго тӀарикъат. Гьелъие гьаниб гӀалимзаби рукӀани, тӀехьалсан гӀадин бицине бегьулаан, жакъа нуж лъанчиязе гьеб букӀин лъазе кканани, Гьелъие гӀеларищ ункъав имам тӀарикъалда вукӀин? Абу ХӀанифа имам вуго, кинав чи абуни Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ 40 соналъ боголил какие чурал, какие чурал рогьалил как барав чи вуго гьев. 40 соналъ. Гьев чияс, гьев чи лъугьун вуго тӀарикъаталде жиндирго мутагӀалимасдасан. Гьесул тӀарикъат лъугьун вуго гьав, 2 сон бан буго гьас тӀарикъат лъугьун, хвезеха. Гьес абулев: «لولا السنتان لهلك النعمان». Гьаб 2 сонги жиндир гӀумруялъ бугинчӀанани, жив гьалаглъи хвезе гьанкӀалина. Щай? Гьесда гъорлъ натижа лъанха. Гъоб жо батӀинаб жо амру гъолда жанисеб жо буго. Гьаниб тӀасан доказать гьабун гьалдаса гъоб жаниги лъун бихьарав чияс гӀан гьаларо. Гьеб цогиги нилъее гӀеларищ, гьаб щинаб жакъадги нилъ гьадин рати, гьес сабаблъун ккарав чи вуго Шамил имам. Гьеб тӀарикъаталда вукӀин. Гьанже гьеб, гьелъие цогиги бицине, асхӀабзаби хириял руго киналги, кигӀан кутакалда гӀибадат гьабула, кигӀан цӀакъ бахъани, асхӀабасде кинав чи вахунаро. АсхӀаб хирияв вукӀана киназдаго. Сунда гӀоло? ЦохӀо гьав бер чӀван, гъосда иманги лъун, гъосда бер чӀваялъ хиралъунаро. Значит, гъов вихьиялда жаниб цо жо букӀин бихьулечӀищ? ГӀибадатго гьабичӀев ватаниги гьав чи хириявго цоидас, кигӀан гӀемерал гӀибадат гьарурал табигӀинас ватани гьав сахӀаби хириявго. Гьанже гьединго нилъер гьев Шамил имам гьеб тӀарикъалда вукӀин. Босулев чияс гьеб мер доказать гьабун, гьаниб бицине жо гьечӀо, халат гьабун. Цинги гьеб жо тӀарикъат гъоб буго, гъоб буго гьадинаб жоха. Доб авараг вихьиялдалъун гьадал чагӀи жанисан дацӀцӀалъун дол, жанисан. Вихьиялдалъун. Гьадав аварагасдасан нахъе дов вихьарав, дов вихьарав, дов вихьарав. ТабигӀинав авараг чи кколаха, асхӀабазда хадурги кьегури. Гьадав табигӀинавги вуго досда хадуса хирав чи. Гьадав табигӀинав цохӀо дов сахӀабияв ТабигӀинав лъугьана, сахӀабияс цадахъ цо дагьаб заман базе кколеб буго гъос. СахӀаби вихьарав гӀолев гъосие. Гъосдаса дагьаб заман базе кколеб буго, табигӀинав лъугьине ккани. Гъосие гъоб жо щвезе ккани хажанисан. Гьединсиги рикӀкӀалъана, рикӀкӀалъанагӀан, добсинги, вихьи гӀолечӀоха, заман базе дагьаб хӀалтӀизе кколеб буго гъоб. Гьеб натижа бачӀараб буго. Ну, гъолъие шартӀ бугоха, Гъоб, талкъин абула гъолда, талкъин гьабураб, нилъеца ла илагьа иллаллагь зикру бачанани, гъолъул кири букӀиналъе, тӀолъ букӀунаро. Гьаб талкъин гьабураб, дов аварагасдасан бачӀун, бачӀун, бачӀун гьагъаз малъаралъ, жаниб хӀалтӀи гьабула. Гъолъул гьунар букӀуна, цинги гъочиясул жаниса ракӀ бацӀцӀад гьаби. Цинги гьелъие шартӀ буго, цинги гъодинаб силсилат вачӀарав чиясда босун букӀине гурони, гъосул гъоз гьавли букӀараб гьабунги гъолъул щиниб пайда букӀунаро, гьав кири букӀин гурони. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ цинги гӀемер халат гьабиларо, гьаб цоги бицине бокьараб жо гьаниб гьаб цо гӀайибис авараб, аварагас гьабурабщила, асхӀабзабаз гьабурабщила, хадур гьабурабщила абун гурищ гьалкъун бугеб. Гьаб жо мавлид буго нилъер. ЦогӀаги аварагас гьабичӀеб гьабилищ нилъеца? ЦонигӀаги мавлидал гьабулищ аварагас гьабичӀеб жо? Гьабулищ? Жакъа гьадинаб вагӀза-насихӀат гьаби аварагасул дин лъазаби гущ бугеб? Мавлидал жаниб бугеб жо, аварагасул сипатал рицин, гъос тӀадкъараб бицин, гъоб кинабго жо халкъалъ щвезаб гущ бугеб? Доб коммунист заманаялъ гьагъаб мавлидги букӀинчӀани, гӀадамазда дин лъазе рес букӀинчӀо тӀокӀаб. Гьагъаб жоялда жаниб рехсараб жоялъ тӀокӀаб гӀадамазда я малъулеб букӀинчӀо, я букӀинчӀо, гьагъаб мавлидалъ лъалеб букӀана гӀадамазда авараг, динги аварагги. Цин гъоба садакъа кьолаха, гьебищ аварагас гьабичӀеб? Гьебищ асхӀабзабаз гьабичӀеб? Балагьеха, цогӀаги аварагас гьабичӀеб бугищ нилъер мавлидал жанибали? Мавлидан цӀар лъуматиларо аварагас гъолда, цӀар лъуматиларо. Кинаб нилъеца гьабулеб жо буго, аварагас гьабураб жо. Ну, цохӀо нилъеца мавлидан моцӀ гьабулаха, кидав гьабизе кколеб къваригӀун буго. Гъодин авараг чагӀазе, суал кьезе бокьилан. Жаваб кьвагьулеб, гъоркьоги лъун, цинги, гӀалимзабиги, имамзабиги дол чагӀи чӀвазе мукӀарищ аварагас, я хадусаз чӀван мукӀарищ дол, гьадинаб жо мукӀарищ дол, гьадинаб гъоб суал кьезе бокьилан гъозе. ЦогӀаги гьабураб жо гъоб я нахъасан лъунха. Рагъ гьабулеб мехалъцин лъабцӀул лъазабулеб букӀана доз нуж бусурманлъе, иман босе, ялъуни жизя лъе, гьеб лъабал ахирисеб букӀана рагъ гьаби. Гурони гьеб мехалъги абулеб букӀана аварагас, ворехун, нужеца я лъимал, я руччаби, я херал чагӀазда хваге нуж. Вореха, гьедин лъазабулеб букӀана рагъ гьабулеб мехалъги. Гьас щиб букӀараб? Мадрасабазда охрана тезе кколел рукӀана, цинги имамзаби цӀунизе кколел рукӀана, цинги щиб жугьутӀазул Аллагь гьечӀинав чагӀазеги хабар гьечӀо гъозул, цинги авараг мекъав вугинав чи хабар гьечӀо гъозул, Аллагьги цо вуго, авараг витӀарахун, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расул абул чагӀи рукӀана гъо чӀвал чагӀи. Гьеб жо аварагасда гьабураб, асхӀабзабазда гьабураб, гьеб суал тӀаде гьозие. Диналъул вацал. Или гьединал бачиналъе гьала ахӀизе ахӀун цо назму ахӀун букӀунтаро аварагас, малин цӀар лъун букӀунтаро, хутӀаращин аварагас гьабураб бугин гьесаб жо. Цинги доба цо махӀаллиялда сверун хъван батана, гьаб Дагъистаналда гьал мавлидалъ батила гьаб гьаниб дин ккурабин абун. ГьедигӀанги цоги абизен гъолъул жо. ГӀабдулмалик ибн хан вукӀана гъосул вас, хун вукӀана цо чиясул чуги, чуялъ мерхун унаго цеве ккана. Гъосул кутакалда ццин бахун гъос ахӀизе чи витӀана ва вачинахъаха. Гъосда гьел божи чӀвазе вукӀин дошана магъдос. Гьадинав жестокий хан вукӀан дов. Гьанже гьав жиндихъа вас хварав чияс, я бетӀер Аллагь, гьаб магъа ворчӀани жинца цо авараг весун мавлид гьабилин ханамун, къотӀи гьаму вас. Гьанже дов чи вачун дуе ццидалъун хадув кидада гъощун чӀвазин абун, дов чиясда бер чӀвама гъосул ццин гӀодосун буго момент. Амма гъосие вагъазлъун вуго, дуца цо сихӀр гьабуни жиндие. Жиндие гьадин ццин букӀараб хвалъан жин ццин гӀодобусанила, дуца сихӀр гьабуни жиндин абун лъуна гъосда къалъазе. Я васла, гьан дида сихӀр гьабиз гьаларила, щибила, валлагь, гьадин абун кӀанилаха, нагагь гьадин ворчӀанани, цо мавлид гьабилин абун. Гьеб мехалъ 200 динарги кьун витӀула, гьале гьаб Расулуллагь гьабила мавлидин абун, гъов ханасго. Гьединал гӀемер Расул чару мавлид сорун ккарал. Иншаллагь, нилъ ратаги мавлидги гьабилдасан, аварагги вокьилдасан, гьесда нахъе йилълъаралдасан, гьелъин цинги хаду-хадусезеги кьезеги тавфикъ кьеги. Гьанже, диналъул вацал, валлагь, гьанир ракӀарал цо чагӀи руха ишха. Гьанир гӀемераб бицана, нилъеца цинги киназего гӀахьаллъи гьабизе кколеб букӀин гъол гӀадамал диналде ахӀизе. Жив-живас тӀаде босун лъикӀ гурищ, цоги гьанив вачӀинчӀев чи вачӀинавизе, гъо чиясда цинги гьал гьаниб бицарал бицине, гъов вуссинавизе, цо гӀай чи вуссинавизе, гьаниб абуна гури, цо гӀай, цо чи жив сабаблъун, цо чи мекъаласа битӀараб мехалда вачин, гъосде лъикӀ абула дуниялда гущинабиласан. Гьедин хираб жо буго гьеб. Нужецаги нужее тавфикъ кьеги гьабизе. Гьаб, нилъер гьаб мажлис хаду-хаду кӀодолъаги жигеги, цинги гьаб аварагасул суннатги нилъеца кквезе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Суал щун буго гьадинабха. Ассаламу гӀалайкум, цо гьари буго, бегьулеб батани, мегеж теялъул бицине бокьилаан, щибизе толеб ва кин тезе кколеб? Кутакалда бицинаб суал. Мегеж аварагасул суннат буго. Кин бугеб бицунеб буго. Аварагасда гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб мегеж Аллагь щибил гьабилеб жан суал гьабулеб буго гъосие. Аварагас щиб абичӀосин абулеб буго, гьал чагӀаса жугьутӀаса щиб гьабилин абун гьикъулеб буго гъос. ЖугьутӀаса михъал толелха мегеж кӀвалин абулеб буго. Гьеб мехалъ гъос абулеб буго, «Къассу шавариб ва гӀафул лухӀайла». Михъал къунцӀейила, мегеж биччан тейила. «Халафул ягьуда». Гьел жугьутӀазехун хилиф гьабила, гьезда гӀаксал гьабейилан абун. Гьанже гъубаса бичӀчӀизехъин гьечӀищ, гъол жугьутӀасан михъалги кӀван мегеж толеб букӀарани, гӀакс абизехъин букӀинги гъос гъов. Доза релълъинчӀеб букӀине. БичӀчӀулеб гъолдасан. Мафгьум, гъолдаса бичӀчӀулеб ккола гъо. Гъоб, гъоза релълъин лъабичӀого букӀине гъоло абуна аварагас гъо. Гьанже жакъа гьал мегежги тун, михъалги кӀван ругел гъоб жо суннатин кӀан гьабулего, гъобги тун, цогидаб щинаб жо гъоз гьабулеб жо нилъеда бихьанаха. Бихьанаб нилъеда бихьичӀищ? Гъо-хьуна шигӀарлъун цо гӀаги жо букӀине ккеларищха, жидер жо билълъине ккани, цо гӀаги цо аварагасул суннат кквезе ккеларищ? Гъоб цинги гьелъие гӀоло тӀажуги къокъ гьабуна гъос, цинги мегеж тана. Ну, гьелда дагӀба гьечӀо гьеб. Амма дова ГӀумаханил вуго, мадугьалалъув, досчи, лъебела вуго гьев, цӀарав чи вуго гьев, дова Мадинада хутӀун лъикӀ махалъ. Дова цояв гӀараб вачӀанила жиндасго, дуца мегеж щайин къваригӀун абулеб жиндас. ГӀараб лъанила. Ос аму, оса, цо чӀужугӀадамалъул квер букӀун бугин унтун рукь. Гъой унугун врачасухъе, врачас гъолда амугин ха кверха, дур гьеб къотӀи кколаха, дур гурони цинги дур гьеб тӀадеги нахъеги билълъун, дур гьеб заражениеги кьун, дуе опасный бугин абун. Гъой чӀужуялъ амугила, гьебги къотӀун цони гӀайчиясда жий цӀогьоригин абун ракӀалде ккеялдасан цӀогьорас къотӀулха квер. Жий гьебги къотӀичӀого хвезе бокьана жиндин абун. Амугила гъо чӀужуялъ. Дицаги цони къвер цо чиясда вагьабиян ракӀалде ккезе бугин гьоло, гьадин къван бугин гьеб жин амугъос. Гьеб мехалда гъо чияс аму магӀарулалъ, вахӀ, дуца цӀакъ абуни хевин абун. МагӀарул вугун гьав дова чӀарахъ. Нилъеда лъалаха, цеве мегеж тарав чи вихьараб мехалъ нилъер ракӀ гӀодобе биччалаан, цинги гъосул уважение гьабулаан. Жакъа цо мегеж бугев чи вихьарани, ва гӀалхул жанавар бихьараб гӀадин, гъосасе хӀинкъула гӀадамал. Гъоз гьабураб жоялъ. Гьедин гьечӀищ жакъа? Вихьизе бокьараб жакъа мегеж бугев чи. Гьагъазда релълъинчӀо, дица цо мехалъ къунцӀун мегеж тун вугони, дир вас абулеб буго, гьеб щиб гьаб жо абулеб, къол дал мехалъ ришан тана гъолда рекъон букӀине, гъолда релълъинчӀо гьев инав. Гьеб буго гъозда релълъ, жакъа нилъеца цинги гъоб мегеж, цинги гъозда релълъинчӀо буго дицаги толареб. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.